Kowalski, ¿cuál es nuestra trayectoria? 95% seguro de que estamos perdidos. ¿Y el otro 5%? Aventura y gloria como ningún otro pingüino jamás había vivido. Yo le entro a eso. Pero, ¿a dónde vamos? Al futuro, muchacho. Kowalski, ¿cuál es nuestra trayectoria? 95% seguro de que estamos perdidos. ¿Y el otro 5%? Aventura y gloria como ningún otro pingüino jamás había vivido. Yo le entro a eso. Pero, ¿a dónde vamos? Al futuro, muchacho.